Күндэлэс күн уотуттан көмүс мөһүүрэ курдук күлүмнүү умайбыт күөннээх күтүр улахан күөлтэн тахсан ырбайбыт айахтаах, ынайбыт истээх, тырайбыт атахтаах, тымныы эттээх баҕа үөн баҕайы, бадараан устун бал-бал түһэн күөгэйэн хамсыыр күөх от диэки көтөн ойон истэ. Хантан да кэлбитин билбэтэх хара тураах обургу хааҕырҕаабытынан оройго биэрэн ортотунан ытыран күөлү ортотунан көппөх уйатын диэки көтөн тарыкынайда. Көтөр кынаттаах ууһуттан ырыаһыккынан даҕаны ыраах бастыҥнараҕын, күөгү көмүс күөмэйгинэн көбүөхтэтэн күндүлээ, өлөр-хаалар күммэр үөрэ-көтө барыахпын диэтэ. Хара төрүөҕүттэн хайҕал диэни билбэтэх хара тураах акаары ыллыыбын диэн ыһыктан кэбиспитэ. Баҕа үөн баҕайы баран ууга түһэн сылдьан, даллаҥныырын аанньа, далай акаары, көбүөхтүүрүн аанньа күөх киһиргэс, эйиэхэ бу баар диэтэ.